Hello guys, nai pai sopi u le nao te ho. Tun lha phat na, ipi kan vetsah diu ham tia ahile, Tahchanu nungah Jessica, ama hin Saibol post adalhah tah ding chu agel ahile alu ahel in. Ahinla alou thei lou adalhah hung ngai ta, hichea Saibol post ahin dalhah a lampi dunga hung kimanchah na ho chu themcha khat khat vlog ahin bol in, hiche ho chu ga ve khom ute tia, ipi te ho koma kan sei ahi. Tun vlog chu ana ve pan tau. Kade, kithing dan dan chu. Nute post. Lunghel me. Hei, a thing ngen, thing ngen. Dire, dire, be, chalo. Lunghel na. Lunghel um val inge. Saibol post. Tuni thakun na dan ta he, last day. Keiho la kiche ngam ta diu, lunghel um val jeng e naho te. Ha? Hung kidoh te. Oi. Oi, oi, oi. Khat hung kihei te thing nia wa pa. Last day. Lanu khun ei chom chai. Lunghel um val e. Saibol hahna. Kai. Hai, ka chiri tai. Guys. Nana fel. Lamkai pi, tuni puja ya na pan tam. Ai, ka lamkai nu he chu ka ta. Heukai off. Ngai ta. Henge ka chi tau inge, hung pon tho vin na ho, aum cheng se. Ha. Lunghel um vot ne, guys. Ka chi ding te, na ho vang. Aum den cheng se. Henge. Na hong dam sel vin. Adam a, nan khet po ke lou kisuto kit diu chu olmo hita. Kihe ta. Saibol post a nute gilsahna mun chu he. Kairos. Henge, lunghel um dan. Ha? Ai, lamkai pi ka mu kit e. Ka gari u se chu la. Ta ka chi ru ta he. He, ha jan tha lai ba lo ta. Ka president nu jong cha oma na pan sau te. Lungse val jeng. Kikal le kilha jou tapon te. Next thing. Cross chu langa kitung ta. Lenna bolna vang kho dalha di ta he o. Bye. Chi tau te, chi ve na ka ka da yeng yo. President nu sak ve. Ha, kive sot le kitim jou lou de. Vale. Chi tau te, guys. Ngai. Ai ho ho duty kipohna ji mun ho ho lunghel um. Lunghel um lheh jongle Saibol a vlog bol nau hichan chun na tante guys. Ka lunghel behseh in. Jongle kibol bol a kikap lha khante. Tichun nga taute. Namaste. No. Welcome back. Khai hang ki. Henge ka chi ta ving ya. Nge damsel ven. Oh, no. Tuni hi, guys. Saibol a duty na pu jing nu te ho. A backup inam gollhang ho umna Tuichin ahin, chi last day. Tuni a pat a hi, hilang lhang kan dalha ding tan, guys. Lunghel um lheh jeng e, Tuichin hi. Ahao in lang ho jong. Gilsahna mun. Achaina pen a hi Monkey Wing kilah toh koma ka visit hi last a ding. Kipa me guys, Tingpibung. Houbung mite ham nu te ti ding. Ho Tuichin VV ho ding. Me ana thah peh ka to kha kit u he. Bu le me. Tingpibung nute ham pi ham. Nute na. Tingpibung nute a kona. Ka to kha kit ven Tuichin na. Gollhang ho neh ding. Sa bong sa le anchang. Ana thah peh u dan he. Pa me. Hitia hi, khosung resettlement kiti jong hi thil nom ahi. Sa hitia hi, achuma bol a, lamkai na hi, kamu ahi, ahinla. Pathen lungset in, khosung Saibol nute camp ti jong chun hesoh kei uvin na. Saibol nute camp a chu hung lim lam kati le, phat jong chu khat ahi. Jongle, chulai kisuhkhah na chun kalung a, aso hat tan khat chu ipi ham tile. Ahi chulai a, nute jong suhkhah ta, um dan chu 2 years mong, um ta. Naote hung lai hung soh kei. Lunggel a chu chulai khu gep toh a, BSF mo chu suhkah lha ding, chu lungja. Lai net ham na chu. Chu hin ahin la, chu hoi u si jong chu. Mess. Tuichin mess. Che, jingkah lha. Gil jap ding boipi ho. Kimbau na ho na gei kit ahi. Lunghel me nute hon. Saibol kan dalha leu. Tuichin a hi kinung mu kit lou ding tan. Akidam le, inung pha. Iti a kile pha kidam jong sei thei hitapon. Tuni hi last visit to Tuichin dan hi.